Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi, mme re ananela nako ena eo Modimo re fang yona ho dula tlasa modimo wa lentswe la hae ka ho bala buka ya pele ya Samuele kgaolo ya 18 temana 12. Ya ba Saule o tshaba Dafita ha bona hobane Jehova o ho yena, athi yena o mo furaletse. Ntate re leboha haholo ka lentswe la hao, re leboha ka dikateng tsa lona, le tla tswa ka dipounama tsa motho le lelemeng la motho, ha le hlwekiswe ko wena hore le tle le fihleletse mosebetsi moo le tla fihla teng ka Jesu Kriste morena. Amen. Hona le polelo ena e tlwaelehileng e reng ha Modimo ena le rona, ke mang ya ka bang kgahlanong le rona? Sena ke sona se neng se tlisa tshabo ho Saule. Tshabo ya hae e ne feleditswe ke mona o a neng a ena lona o Dafita. Mme ntho ena ya kajeno kapa le kajeno re santsane re bona le ho bana ba motho ba buswang ke mona ha mong Modimo a mo atlehisa ho feta e mong. Ba tlala dipelaelo, ba be ba rere ho mmolaya. Bana ba bo Josefa ba kile ba rera ho qeta ka bophelo ba hae hobane fela ba ne ba dumela hore ntata bona o rata ngwana wa bo bona wa ho fejana ho feta bona. Ka mantswe a mang, tshabo e ka etsa o tlalwe ke mona ho o bonang e ka Modimo lehlakoreng la motho e mong o feta ho wena. Empa ntho ya bohlokwa eo re lebalang ke hore bohle re popo ya diatla tsa Modimo, ebile Modimo o re rata ka ho tshwana. Moo re badileng teng re fumana Saule ya tletseng tshabo ka lebaka la hobane mona o busa bophelo ba hae. O bona Dafita eo Modimo o dutseng bophelong ba hae, mme sena se tlatsa Saule ka lefufa ho fihlela a kena tekong ya bobedi ya ho bolaya Dafita. Se neng se tshosa Saule ke hore Dafita o tla mo nkela borena. Ntho ena ya mona le mesebetsing ya matsoho e santsane e hlahisa hlooho, moo e mong a tla rerwa hobane fela basebetsi mmoho ba ena le maikutlo a hore o haufi haholo le motsamaisi. Ke dikerekeng re a ifumana ho badumedi ba tlalwang ke lefufa ha ba bona e ka morapedi mmoho le bona o batla a tamelane le moruti ho feta bona. Jwalo ka ke tjulo le ho bana ba motho, ntho ena ya mona e jele sitsi, moo re le bana ba mme a le mong re honohelanang katlehong ya e mong ho e mong, re be re rere ho feletsa kapa ho senya bophelo ba hae. Ka nako tse ding ha motho a o fa maemo a itseng, o ka nahana hore o etsa seo hobane a o tshepa le ho rata, empa ha o tibisa maikutlo o le moe ka moo e leng leraba leo ka lona a neng a batla ho tlosa pela hae. Sena Saule o fa Dafita hore ebe molaodi wa lebotho la ntwa la banna ba sekete, mme o mo romela ntweng ka kgopolo ya hore a ka se kgutle a ntse a phela. Saule yo a ileng a lebala ke hore ya mo tjhetseng leraba ke yo Jehova leng ho yena, mme yena Jehova o mo furaletse. Ditlamorao tsa teko ena ya ho bolaya Dafita ya eba hore a hlole dintwa tsohle tseo a neng a mo rometse ho tsona. Ka mantswe a mang, ha o ena le mona ho motho e mong, e ba o etsa Modimo a phemise motho eo ditsietsi, hobane yena Modimo o tla dula a ena le yena, empa wena Modimo o furaletse. Mohlomong o seng hona o tletswe ke mona ka katleho ya motho eo o mo tsebang, mme o bona Modimo e ka o lehlakoreng la hae. Se ke wa etsa phoso ya hore katleho ya motho e mong e o kenye tshabo ya hore Modimo o tswile ho wena. Ha o bona katleho ya motho e mong, batla ho yena hore na hobaneng a atlehile, mme le wena o tla atleha. A re amohele tlhonolofatso mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di hlole le lona le tshiare lena lohle. Amen.